Helo, fi di Ela. A fi di Lily. Heddiw ma, mae'n diwrnod sgan eto. Boring. Ond am fod y sgan yn 9:00 y bora, rydyn ni wedi aros yn y gwesty Cram Plaza y diwrnod cynt. Felly, fydd na ddim trip car na dim byd yna. Ond, gych chi ddod â ni i gael brecwast, beth am hynna? Iawn, rydyn ni yma. I ddweud y gwir, dydw i'n poeni llawer heddiw yma sydd yn beth da. Herwydd, da ni wedi bod allan am fwyd ac yn mynd i siopa neu llwythio bethau a wedyn gan bod fi'n canolbwyntio ar reina, dwi'n mynd i gael amser i meddwl amdan y sgan. Felly, ie, i gael na ni. Mae sganau mae rhai'n gallu fod yn swnllyd. Rydw i angen aros y llonydd fel delw yn y sgan am 40 munud. Ond diolch beth, rydw i'n cael gwylio ffilm drwy drych arbennig. George and the Jungle nes i wylio tro yma, ond roedd hi'n anodd peidio chwerthin yn y rhan doniol. Mae'n rhaid gael pin i roi ffisig yn y corff i helpu gweld fy menydd yn well yn ystod y sgan. Ond dydy hwn ddim yn brifo, ond scratch sydyn. Reit, a sgan wedi wneud. Drasio fi mewn a bob dim, fel ydych chi'n gallu gweld. A rhan hair ecology. Os dwi wedi dweud yn iawn, dwi'n siŵr, ond just action! Felly, rydyn ni nôl yn y gwesty a mae'r appointments i gyd wedi gorffan a mae pawb yn hapus efo'r sgan